Әсәйләр ерде иң ғазиз, иң яқын кеше. Сөнки ул һине тулырған, күкрәк һөтөн имеҙгән, йыр көйләп, бишектә тибрәткән. Беренсе йылмайыңды күреп, ҡыуанған, туған телде өйрәткән, һаулыҡ буғын күңелеңә һеңдергән. Әсәйләрҙең һиңә ҡылған изгелеген һанап бөтөрөү мөмкинме һуң? Көндең яҡтылы ҡояшта, күктең матурлы йондоҙҙарҙа, ерҙең гүзәле ҡатын-ҡыҙҙарҙа. Һеҙҙе бөтөн ер йөҙөн биҙәгән Әсәйҙәр байрамы менән тәбрикләйбеҙ. Ҡәҙерләйбеҙ әсәйҙәрҙе, ололайыҡ. Уларҙың ҡанаттары ҡайырылып төшмәһен, тормош ауырлыҡтарында иңдәре һығылып төшмәһен. Ҡатын-ҡыҙ һәр ваҡытта ла ҡатын-ҡыҙ булып ҡалһын. Искә алышы эштәрҙә Кемдер болотҡа менеп, күктән ерҙе байғаны, фәрештәләй балалар әсәйҙәрен һайланы. Тиҙҙән мин донъяға тыуам, алдымда һайлау тора. Миңә тигән әсәй кеше таң нурылай матур була. Йомшаҡ ҡар кеүек таҙлы, яҙ ямғыры йылы, иң мөләйем яҡын, шундай әсәйем булһын. Миңә лә шундай әсәй, бик кәрәк, бик ныҡ кәрәк. Әйҙә икәү бергәләп әсәй һайлайыҡ тиҙерәк. Ҡара әле, улар килә, бигерәк күп икәндәр. Миңә ошо әсәйгәрәк, булырмын уға терәк. Ер шарында әсәйемдәй юҡтыр яғымлы кеше, ярҙамсыл да, аҡыллы ла, хәстәрлекле бит үҙе. Мин осам әсәй янына, тиҙерәк булып кит мине. Булырмын уға терәк.
кис, хөрмәтле дуслар, тугандар. Хәерле кис, тамашасылар. Барыгызга ла, картыгызга ла, олларга ла, яшигезгә лә, кесегезгә лә хезмәт һөйгән, эштә уңган, йыр-йырларга, көй-көйләргә оста булган Байназар авыл халкына Кайнар сәлам. Барыгызга исәнлек, именлек, һаулык, шатлык, куанычлар гына теләйбез. Hayırlı gün, kadarlı əseylər, üleseylər, həm bolsaq əseylər. Hünün бар qıdıla yetip kelgen əseylər benimle ifas koyulan qaylar qodlayım. Üstərgən ol qızlarығız hizge direk dayanız bulup, kovanız bulup, ilibizge gerekli kişiler bulup, yaşahınlar degen dilekte kalım. Bizden Байназар orta mektebinde de iki baba okuy. Buna şu okuslarda, okuduslarla birlikte dürüst terbiye verip, dürüst yöneliş verip, birge işlegen eseylerge bir olu rahmetimizi bitirebilir. Hep kilesek toğun terbiyeli edip, şuğa göre hepge aldağı durmuşuğda tek umuşlar gana tileyim. Hem Kilehe anlağa bizim 29 noyabr aşı Байназар Medeniyet Yurtunda düğüm ateseler yılışı olsak, aşı yılıştan da sizde kalmadığınız degen ümittenim. Bayramınız mübarek olsun, ballarınız hizge direkt dayanız bulup yaşayınlar. Rahmet.
әсәйләребезнең якты илаһи зур байрамы. Yer yüzündə әсәйдән дә якын, әсәйдән дә рәхимле, әсәйдән дә мәхәббәтле, олы янлы зат юктыр. Әйтәһебез килә бүген кадерле әсәйләргә, бу байрам дөньяга килгән кояш нуры җиңгән, бу байрам йылылык, бу атларга әйтерлек, элек талы булдарыгыз, әкиятте сын итерлек. Әсәйләр байрамы, шатлык егы илем күгендә, әсәйләрне байрам менән котлап, кошлар йырлай туган ерендә. Әсәй, күп менән вакытта әсәй телебез асыла, беренче адымдарыбызны күреп газиз әсәйләребез көенә. Ул безнең кәңәшебез, сөннәтебез ул. Аллаһ Тәгалә хатын кызларны йомшак тәбигатьле, нәфис хисап итеп тәрбияләгән һәм бездән сыктырган гаиләләргә иң яуаплы эшне бала тәрбияләү вазифасын йөкмәткән. Хатын кыз элек-электән әсән гаилә усагын саклаучыһы ул.
Bugün Әсәйләр байрамы. Bugün ердә тантана. Кояш шуга көлә булып, гөлләр шуга шатлана. Әсәйләр байрамына куана шулайлар. Әсәйләрдә котлай bugün ердә барлык балалар. Әсә бөек исем, нимә йөздә, әсә
әсә булуға, қатындардың бүтін матурлығы, сибәрлігі әсә булуда. Әсәйләрдің күңелдәре балаларга, бала күңеле тәйгәр далала. Тик онытмайык шуны, ике килмәй хезмәт итү ата-әсәйгә. Toplanıp qaraqtılığım, güzel alamayız. Əsərlərdən böyüklüğüm yaşa-yaşa yanındaydı.
إن وسيم إن يقوم إن هكمل إن وسيم Әсәй ниндәй büyüksün, дөньяла әсәйләрдән дә изге зат юктыр. Күпме нат, күпме еллык бар был гүрдә. Сабый дөньяга килгән сәгатьтән үк әсәһенең йомшак күлдәрен һидеп, яңгымлы карашын тоеп яшәй. Елдар үтеп, сәсләргә әсәр керһә, газиз әсәйләребез өчен һәр вакыт бала булып калабыз. Атай менән бергәләшеп таңдан торып утырдык. Ягъни кадал бер эшләргә тотындык. Әсәйләр көне атай тышып камыр бапты. Әбесәем Марамай исенә кереп батты.
Астан хаван алат, табалат табатты, унан майла битей көріп, бесәйім құрқап қасты. Кызыл сомбал ақылы күлмәк машинала айлана, ала биттен кеп күлмәк кызыл ағайын бәйлана. Уға бір ішті қалған, бұна несіп тұрышты.
сафлығын, намаздың паклығын, Аллаға үйретілсін, күден ашалығын, Ukrayna tuman iman indirbasan yer, yahın aldığaz kövek yaşarını, Тұрмашыбыздың да емейлі, тәмейлі олмасыны. Ғұмыр бойына бұрызлы лимуға, көслігін, изгегін, бүйігін, ей әсәр, йығылып илағам, абынып тұрмағам, қолыңды ғудылсын, кең генә әсәйім.
куанып, ауыр эштән сөйәнеп, китап биреп төшкән яҙыу ҡулдары, яҙыу юлдары кеүек һыҙғысланып бөткән улар. Ә шулай да һине иркәләгәндә, башыңдан һыйпағанда, ул ҡулдарҙан да йомшағыраҡ, шифалыраҡ, йылыраҡ ҡулдар юҡтыр донъяла. Әсәләребеҙҙең ҡулдарынан булған эштәрҙе юл итеп булһаң, тау итеп өйһәң, уны уҙырға бер ғүмер кәрәк ул ине. Ул ғүмер әсәр хеҙмәт юлы. Эҙгә булған беҙҙең хөрмәтебеҙ, урын алын йөрәк түрендә, шатлыҡ һәм ҡыуаныс, ҙур бәхеттәр, юлдаш булын һеҙгә ғүмергә. Красивые, мы ваши детки.
яхшырак, матурырак кеше юк. Бүтін ер шарында китһән дә ситтәргә, әсәйем шикләнмә, талпынып яныңа кайтырмын ерактан. Ни генә булһа ла мин һине илатмам, һинең күҙҙәреңде йәштәргә сылатмам. Thank you.
сәйкәргә, уйлаштан тәмле булғанысына сәйкәргә, бөтен күндәр якты булғанысына сәйкәргә.
кадерле кеше, әсәйҙәрҙең беләй ҡәҙерен, ел дауылда һаҡлап үҫтергән ул, ҡыҙғанмайса бөтөн ғүмерен. Уның кәңәшә көсләр төсләй, илһам бирә мине йәшәргә, бәхет шатлығына һәр саҡ яһа. Әсәй тиеп улайтырға.
Özü üçün tügül bırak senin üçün halıq dilay gün davqınıb. Башкортостандын дыйын белем берүү мектептеринде 2020 жылдан башлап Россия Федерациясы геройы Миңнегали Шаймуратов исемдеги класстар булдырыла башлады. Быйылгы уку жылынан биздин мектептелер Шаймуратовлар классы ачылды. Илебез башлыгы Ради Фәрит улы фикери буенча бул класска уку алдынгылары конкурс нигезинде хайлап алынды. Шаймуратовлар бар яклапта әүдем булырга, спорт менен шөгыльләнергә, рухи яктан бай булырга тиеш дине Ради Фәрит улы. Безнең дә Шаймуратовларда тап шундай дәрәҗәдә. Һездин алдыгызда Шаймуратовлар классы. Dünya evrenler düzəlgən fevqəli olsa, gündər məysəbürlər